acara luar biasa ulang tahun Paan Arenang. Ci sing nawang acara. Eh, nak ulang tahun Paan sih. Ulang tahun Peken Kereneng adalah kolaborasi yang apik antara BPD Bali dan Mixu. Ya, dan juga ada Miknyu. Apa Miknyu? Sing, Miknyu. Sén. Ya, Miknyu. Apa tuh? Oh, motornya sih bisi. Dan juga ada anu. Apa? Liu ada motor, liu truk ada. Ya. Ini nah acara paling spektakuler. Ya, acara yang sangat luar biasa. Ini temanya itu penyuluhan. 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 Loh. Penyuluhan, sing penyuluhan. Nah, penyuluhan narkoba. HIV AIDS. Biasa ngomong tuh bisa sesep bungutnya. Ya, belum bungutnya bawa cekoknya, baunya bener-bener kan baju. Ini ngomong kasar-kasar. Ini undang luar biasa, nah, ingat, luar biasa. Uling si angin sampai kaki tahu, oh, nya kaki undang. Wénten Bapak Babi. Cek Bapak Babi. Eh? Babin. Sing medelut. Jalan. Babin Kamtibmas. Babin Kamtibmas, Babinsa. Acara paling anget, anget. Adi gitu. Lir, né mula acara paling dengan anget. Kéngkén maksud gitu. Oh, ibu ané si au, orang ngajam juuk sing nyak anyih. Siji pengenep. Seduk cuma sang sih. Dong orang gitu. Ya. Kantor Desa Sumerta Kauh ini adalah kantor desa né paling tenget. Ada anget orang sih. Tiap hari nekang dagang pejati khusus ngerasi tiang. Karena perbekelnya sing asli dini. Iya. Nyentana mani. Wah, nyentana? Luwung nasi bapak nyentana. Oh, nak gitu, sira wastan Pak e Sentana gitu ya. Oh, udah Bapak Sentana, sira pas nak anaknya pas yang Bapak Sentana. Lah, iya. Bapak Prekel nak ditu makan porsi, yang ditu mejujuk. Nak biasa, nak perbekel magenep kae. Apa? Untuk kameramen, kalau jebos, foto yang sareng bapak, nggak bapak anu nih, nggak bapak perbekel nih. Ada yang kayak gitu. Iya. Duh. Cek engken nih. Ngepet, ngepet kan lo. Hah? Engken. Cuman jangan ngajak kok. Oh, ngepet, penggemar. Adi bisa. Iya, nyar, aku, nak aku perbekel nggak. Oh. Cuman maksud yang, ijo aku perbekel yang cuman. Ada yang si demen? Jujur niki sareng sami nggih, apura saniki. Uling yang cenik. Oh. Kanti yang kelih moné, nggak? Nggih. Cita-cita yang kuat jadi perbekel. Jadi perbekel. Tepuk tangan buat yang. Sebagai pemimpin yang bisa membimbing masyarakat ke arah yang lebih baik. Oh, cita-cita yang uling cenik kanti yang kelih moné, nggak? Cita-cita. Tahu, cara bapak yang cuma. Bapak. Bapak ci perbekel. Aing sing cita-cita apa tuh? Mara cita-cita, cita-cita, makanya ceritanya ini acara penyuluhan HIV AIDS. Nawang HIV. HIV. Nawang. HIV. Nawang. Oh. Tuh, nawang. HIV. Nawang HIV. HIV. Oh, ya. Hai. Masih bisa ngomong. Makanya kéweh jak bong orang jak perbekel. Nggih. Ajak Mang Eo penyuluhan. Aduh, aduh. Nak saya ada ngerti jak munyi. Ye, jangan seperti itu. Harus aku nek enek-enek, baru aku ngomong. Oh gitu. Oh. Benar. Nggih tuh. Di gumi ada rwa bhinéda. Dua hal yang berbeda tidak bisa dipisahkan. Dua hal yang berbeda. Benar. Makanya ada ané bagus, bagus, ada ané jelék, oh, iya, iya, ada ané jelékan. Eh, jangan jelék, ah. Sing kan rwa bhinéda. Ah, benar. Ada ané bagus, ah, bagus, ada ané jelék, jelék, ah, ada ané jelékan. Ah, nak jelékan tuh, eh. Mbah, mbah jelék, eh, kan, oh. Sing, maksudnya gitu, sing. Ada né bagus, ada né jelék, benar, ada né jelék saja gitu. Nak jelék saja tuh. Yang banyak tuh, tidak kan bau. Sing, contohnya gini. Ada né tegeh, ada né elep, ada né lantang, ada né bawah. Maksudnya? Bungut ya. Melang-melang ini banyak ngomong, eh. Ada gitu. Bener-bener ini banyak ngomong. Segitu tuh. Ada Pak Polisi, ada Pak Tentara, Pak nih. Yang rame, itu walek-walek, bungut, yang bener-bener ini banyak ngomong. Ya, itu aja mau ngomong. Maksudnya acara apa nih, Neng? Penyuluhan HIV dan narkoba. Bener. Man? Ya, ini walek-walek impal, malah impal tuh ngelah kekurangan. Ada yang sabar. Ingat, kalau raos nak lingsir, eh. Ini kayak raos lingsir. Mapan itu demen nyat-nyat anak lén. Hah? Ingat, kalau raos nak lingsir, nah. Inggih. Ini raos nak lingsir. Inggih, Bu. Ayo, itu nyemannya. Hah? Apa? Hah? Apa? Apa? Sing! Eh, Nih, raos nak lingsir, nak kowe. Coba kéngkén. Ini raos nak lingsir. Nah, menék pasti pocol nak panggung menék. Sing ngenah kok banci betéh dan bebungut magelah. Cang oleh ci tuun dan bukané cang nyalon sing menék, bin ci tuun orang gimana nek? Sing, kau mau nak itu nak raos nak lingsir, eh? Iya. Bapak itu emang nyacat anak ané ngelah kekurangan. Oh. Kau mau raos nak lingsir, eh? Iya. Ayo, itu nyumanyat. Nah, coba, Bu. Nak lingsir aja nyat-nyat. Kamu tuh mau nyén. Ayo, itu nyumanyat ini. Nyén nak lingsir boh dadi mayat. Ayo, itu nyumanyat. Oh. Sekarang ngomong. Ayo kita cuaca ring sesamanta jana apan ri para jana utama juga yang ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, paut. Hah? Nyén pasangin baut. Sing, paut. Nak cara muni gimana? Ayo kita cuaca ring sesamanta jana apan ri para jana utama juga yang ngaran. Ya, paut. Oh, patut sing ngeren. Sing, paut semua nak omong itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Ijo tekan one seven setuju. Ci dia mau senang bahasa Inggris nih. Sing awal aja. Bahasa Inggris setuju adalah one seven. Ah, ya ada. Sing awal ya. Nih. Sing awal ya. Ada cuma orang itu. Pernah menjadi wakil bupati. Ada, ada. Nah, i uang, nah, i jering, Allah, tak i bedung. Eh, cipas keras nyacat timpal. Masa anjuk, nah, masa yang nah, setuju, nah, adalah one seven sing awan, ya. Ijo tekan itu. Nah, masa yang satu kau. One. Nah, masa yang setuju, eh? Seven. Nah, ini, eh? One seven. Setuju. Oh, sing awan. Sing, yang bahasa Inggris nih, nak. Ada mahasiswa yang hadir. Uling di ITB. ITB apa? Institut Tanjung Bungkak. Sing. Ijo. Mahasiswa Warmadewa. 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 Onyang bisa bahasa Inggris. Ya. Cie, setuju one seven. Ada dokter, ada fakultas ekonomi, magenep itu tuh teknik, teknik tempur, teknik nyait. Nama ci bahasa Inggris setuju adalah agree. Wah, bisa bahasa Inggris. Agree. Oh. Agree. Makanya ada persetujuan, agreement. Oh. Di ekonomi dipelajari itu. Oh, ya. Perjanjian dan kerjasama ada agreement. Agree. Oh, ya. Apa? Ugly. Ugly itu jelek, agree. Oh, ya, ugly. R. Le, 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 le. Ayo, kan nyemanya. Wah, kan bantu. Sing seken ini makanya ya sulit narkoba masuk. Ada gitu. Begitu bungut di kujang isep narkoba. Cek, untuk apa orang orang yang ikan om berjelek? Dia yang alih ngejelek ang. Liu yang menjelek oh. Bisa aja. Semua ini itu adalah titipan. Maksudnya? Titipan, wah. Itu lambang titipan neneng. Oh. Ini cara yang ngabo. Semua ada titipan. Au. Titipan dari siapa? Nak pang belah nyengabo neneng, awaknya auput neneng, oh, pang belah nyengabo. Oh, caranya hidup yang benar. Au, hidup yang benar. Jangan make narkoba dan jangan make obat. Oh, campur. Hei, IPN sing ada narkoba, kata obat. Serius nih. Eh, jangan menyalahgunakan narkoba. Kan benar. Oh, oh, Men Tadi bisa jangan menyalah narkoba. Menyalahgunakan narkoba. Oh. Begitu? Tidak boleh, tidak baik itu untuk kita. Untuk kesehatan. Dan untuk makan bat juga tidak boleh. Ini tidak boleh. Lo nak cara di rumah jangan. Iya. Kemudian nganggo makan bat, bang, oh, yo. Jadi bisa. Oh, nganggo makan bat. Sambil nyebrang di jalan. Oh, orang lewat upload, bang. Oh, yo. Kemudian makan bat, lo. Jumah di Bangli, jumah cadadong cang di Bangli gara-gara semen bena mati tuh. Oh, oh. Semen, semen, eh. Truk semen liwat, truk. Kayang jalan mau plester, kayang dadong mau tampling. Itu nak musibah kan tuh. Makanya hebat ini, makanya raga nih hati-hati dengan narkoba. Benar. Narkoba tidak pernah berbahaya. Maksudnya? Yang berbahaya adalah penyalahgunaan. Penyalahgunaan, ya? Ye, narkoba tuh dija manggo. Dija manggo. Untuk kesehatan. Untuk kesehatan. Obat bius. Obat bius. Narkotika tuh dengan dosis yang sudah diatur dan ditentukan oleh dokter. Dokter nih. Dokter anggon anestesi. Dokter nyen. Oh. Makanya itu disuntikan pang tenang, pang sing merasakan sakit. Jadi raga ngalih ketenangan dengan narkoba, makanya yén buang kena narkoba bahaya hidupnya. Makanya narkoba tuh NARKO. Ada artinya, Cok? Aduh. N. Kalau Anda menyalahgunakan narkoba, N yang pertama. Apa? Nasib tidak akan menentu. Oh, itu. A. Ajal selalu menanti. R. Rangsangan hidup berkurang. K. Kriminalitas pasti meningkat. O. Otak kosong. B. Bangké hidup ci. A. A B nanga besen. Langsung, Bo. Engkén? Pas mabit, Bo. Engkén? Dan banyak endengan. Engkén? Apa? Mamiut. Mamuit. Awal ci makanya cara HIV AIDS bagaimana kita bisa mengatakan stop. Stop. Oh, cara itu STOP. Apa, eh? S suluh. S. Suluh. Suluh. Memberikan penyuluhan dan pengarahan bagaimana kita bisa menjauhi hal-hal yang tidak baik sehingga terhindar dari yang namanya HIV AIDS. Suluh. Suluh. Bujuh bunguté. Bujuh bunguté. Sing yang bu bawa, kau kan bawa yang belum. S. Besuluh. Suluh. T. T. Temukan. Di mana kemungkinan terjadi, bisa kemungkinan terjadi apa, ada transaksi yang mengakibatkan HIV AIDS. Temukan. Kalau memang sudah menemukan orang yang mengidap HIV AIDS, jangan dijauhi, obati. Obati. O. O. Obati. P. P, pertahankan kalau sudah sembuh atau kemungkinan kita jangan lagi terjerumus ke sana. Nah, pertahankan. Makanya sebenarnya nah yang cang peman orangnya dokter bidan. Cang bidan orang dokter. Cang kan ngelah panak liu. Hah? Cang ngelah panak liu, belin cangé papat lah panak. Papat lah panak. Papat lah panak. Begitu mbok cangé lelima ngelah panak. Berarti mbok mbok itu lima panak apa? Panak kan kalau ci bangkung. Ngelah panak begitu cang metakon bagaimana caranya biar kayak itu, enggak kayak apa nama kakak saya limo, kayak pekak saya 16 lah panak. Oh, gampang, pakai alat kontrasepsi gitu. Apa, eh? Ndak suka saya, ndak berani disuntik. Pakai segini juga, apa namanya, KB di dalam, ditanam di rahim, ndak berani sih saya, pakai kondom gitu. Oh, kondom, kondom. Oh, gimana caranya make? Teman, coba kalau Anda berhubungan sudah bangun, pasang di sini. Begitu baru dipakai gitu. Langsung cang berhubungan bin bulan, bin beling kuren cang. Oh, aduh, bisa. Beling. Bin. Bang nganggo lah nih, Cok. Hah? Bang nganggo. Bang nganggo, bang takon apa dong, eh? Hah? Kamu udah pakai? Udah. Kok bisa hamil? Nggak tahu dong, padahal saya udah pasang di sini. Udah ini pasang, ya. Ini dia. Kelamin gimana pasang? Ngena dokter yang ngomong itu. Pasang di sini, kalau sudah bangun, pasang di sini, baru pakai kene kan terus. Nyeng apa? Apa begitu, ini? Apa tuh? Sing, yo, ini betul nah, sing, oh. Nah, orang masang untuk kelamin, yo. Hah? Ini jempol, ya, pasang cuma nyinyeng apa? Apa nyinyeng? Oh, tinting. Sing, oh. Nyinyeng, nyinyeng. Panak bikul nyinyeng. Sing. Mana? Nyinyeng. Apa tuh? Nyinyeng. Cicing. Orang cicing, nyinyeng, nyinyeng. Sering tadi ngomong kasar, daerah Denpasar nih. Iya, Jo. Mengerti yang namanya jalan, jalan, jalan. Ahnyu, ahnyu. Oh ya, ayu gitu. Sing, ahnyu. Apa tuh? Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Sing, ahnyu. Apa tuh? Asu. Yén né dadi dokter, konyo nak beling bisa. Manyang nyinyi. Ayo, itu nyumanya. Bin, cang metakon jak dokter. Bin, cang metakon jak dokter. Kalau di sini dipasang berarti ndak boleh, Dok. Ndak boleh. Banyak saja. Pasang di alat kelamin. Oh. Tapi jangan menggunakan kontrasepsi abal-abal. Oh, ini kéngkén orang nganggo. Kondom yang bagus. Oh. Produknya produk bagus. Beli cang kondom produk impor. Impor. Produk luar. Oh. Kan lantang. Oh. Begitu barang cang kan bawa. Pasang cang bu lebih bu bin muni, Pak, ini mengganggu gedeg cang. Bin beling. Lengah. Ini muncul ini kedap bongkol ini kedap. Wah, apa bongkol gedeg? Ada solusi pang sing ci beling. Engkén? Pang sing masang kondom. Engkén? Barang ci gedeg. Aing sing itu. Ada solusi. Engkén? Kertas minyak anu. Hah? Yang. Kertas minyak anu. Oke, ya. Cara. Lu ya. Engkén? Lipat, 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 jepret. Bungut itu jepret, sih tatu wayan. Lu lengah. Kalau itu, nih, nih. Sudah. Ampura niki sareng sami. Apa cuma gitu? Yang ada di sini, yang dapat kiriman dari Bapak Camat. Bapak Camat. Bapak Mekel, Mang. Ya, Pak Mekel, Bang. Nah, ini tanah tuh rumah. Baik, ya, karena ini, ya. Yang ini mau untuk ngomong apa, sambutan bahwa Cang berpikir bisa bubar keramoné. Ngomong beres dia masih bisa. Sing, arep yang ini mah kok harus tuh. Nah, nah, yang pembacaan. Nah, nah. Cang, cang MC nah. Ya, ya, ya. Bapak Ibu para hadirin. Lihat, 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 lihat. Saya, melang, melang, melang. Bapak Ibu para hadirin. Melang, melang, melang. Cang, cang, cang. Nah. Mama imu kayak anjing. Tadi kayak MC cungih. Ya, ngomong. Ya. Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, selanjutnya akan disampaikan sambutan Bapak Camat Denpasar Timur yang akan disampaikan melalui media komunikasi Bondres yang akan disampaikan oleh Komang Asmara Jaya. Inggih. Ratu semeton sareng sami. Normal. Sané wénten iriki para undangan sudah menghadiri dan sudah mau ke sini sama-sama menyaksikan di hari acara ini. Ah, apa ibu bungut ini? Ini yang dapat kiriman dari Bapak Mekal. Oh, mana Pak Camat? Enggak, enggak, Pak Camat. Yang harus yang bacaan dan yang harus yang sampaikan untuk kalian semuanya. Biar acara ini berjalan dengan lancar dan kalian semuanya tetap rahayu, sehat walafiat. Ya, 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 Bung. Nih, sebelum yang lanturang membacakan semua ini, yang akan mengaturkan astungkara umum. Ah, nak mengastungkara umum. Nih, sesuatu. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Asal denget. Nih, Om Swastiastu. Nih, malih yang lantur membacakan ini untuk kalian semuanya. Yang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Nggih. Bungut, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang titiang hormati, bapak-bapak, ibu-ibu disingkat bapak dua, bapak ibu dua, tonyo baca. Bapak dua, ibu dua. TYMH gitu biji. Siapa ya koné? Nah, itu yang apa tahu, ya? Bapak dua, ibu dua. Rasa nadé. Tuh, delodé tuh lampu merah tuh belok kiri jalan terus, jang je motoré jalan ke kiri. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan para undangan yang hadir pada hari ini. Ya. Perkenalkan, titiang Bapak Camat tidak bisa menghadiri acara pada hari ini karena ada kesibukan. Permakluman juga, Bapak Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster tidak bisa hadir pada malam hari ini karena memang beliau tidak diundang. Mun saja bapak dua, ibu dua, anak dua, adik dua. Coba kita cang demen, ternyata sebagian besar sané yang mabalih, yang menonton pada malam hari ini adalah Inggih. Wanita. Wanita. Ya, Bu, karena cang demen. Oh, gitu. Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Oh, beda. Terus unik kan itu penyanggra luar biasa. Mau payas di kantor perbekel. Ada nak sélo, Bang. Apa? Suling. Ada juuk, Hah? Juuk uling Cianjur. Apa tuh? Anyur-anyur kan. Yang itu, Bang. Yang itu, Bang. Yé, abang. Apa? Iya, ya, pop mie. Hah? Jadi sing man? Apa? Pop mie kan? Sing, ada itu apa ya? Itu cuma payas. Oh, apa ya? Oh. Lo buat anak ya. Cina gak? Lo buat olah hanya nak cewek-cewek, weh. Oh, ibu-ibu, ya. Anak itu nak, yé, banget, anak pop mie. Hah? Jani sing man pop mie? Sing? Lo mau? Jani, cangkul nah. Eh, mani-mani, yén ci ngigel ngajak lu ke tukang keyboard, alih yang pop mie di dia. Sing? Sing? Tahu aja bahasa Haji sedok. Oh, nyaman. Sing ada. Sing? Pop mie, pop mie. Sing man. Apa? Pop mie. Sing, pop mie anak ini, lo. Sek, sek, sek. Wah, mantap banget, anjing. Ayo, kau. Kopi. Yes, one seven. Tuh, Bu, pas ngabang wédang tuh, Bu. Oh, man, iya, kopi. Jedong kan ibu tuh manis, apa, makanya ibu tuh pemanis rasanya. Ay. Sing semua, Bu, iya, kopi pahit saja, Bu. Jangan kamu seperti itu. Tadi kata? Tidak boleh. Kéngkén aja sih. Mbak pribadi. Lah. Lu sensitif tuh, cuma kéngkén ya, Mai, oh. Matimpal menyama. Cuma kéngkén ya, Cak. Patah menyama matimpal. Ini jaga, timpalé jaga nyamané. Jangan kon bener-bener, cang pelih. Iya, makanya tegeh-tegeh ci sekolah aja raman ci pang ci dua tuh. Ya. Apa tawang ci? Ya, ini pelih aja nih. Apa sih tawang, Mas? Aja. Mau senawang apa? Sing seken, patuh bungut kurang ci. Iya. Wéh, luas bojong, tekan lutung. Patuh-patuh, hémrot. Abisnya. Yén ci apa nyemek yang bisa nyawat menjadi jelema? Ah, sida nak bodeh, mau takon monto gini, patuh pesing monto kan. Mirip. Cang membayangkan, Plir, Plir. Patuh bungut kurenan kéngkén pas ci malam pertama. Pas malam pertama, eh. Bukan nganten, eh. Bukan peteng langsung. Woi, kenyal, ya. Maksudnya? Jani cang nganten. Jani nganten. Bin jani cang istirahat. Begitu. Bin uang cang malam pertama. Lengeh. Terus sing malam pertama tuh, hah? Tutup ketelun ada. Ci nama malam pertama, malam pertama suud nganten, petengnya langsung, oh, eh, ah. Oh. Nyal yang aku, ah. Kéngkén. Tapi peteng aja pasti. Peteng. Di hari ketiga peteng. Oh, pas yang melakukan malam pertama, yang ajak kurenan cang, eh. Benar. Banyak itu, oh, oh. Hah? Rokok. Sing. Pas yang melakukan malam pertama, yang ajak kurenan cang, eh. Banyak itu, oh, oh. Godok. Sing. Oh, oh, masa sing awak, oh, oh. Ngoyong malu. Tengah jam cang mondar jak ci jak migrain cang kuat. Sing, oh, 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 sing awaknya. Apa, oh, oh? Ané kéngkén, ané kéngkén. Oh, oh, cang ajak kurenan cang, eh. Yang, yang. Anyang-anyang gitu. Oh, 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 oh. Sing. Hah? Sing, sing, sing. Nyeng, oh. Nyu. Yang, yang. Oh, ada nyang-nyang di kamar. Sing. Yang, yang, nama pangan cang ajak kurenan cang, eh. Oh. Sayang. Oh, yang, yang. Oh. Begitu, begitu. Nih, oh, oh, jangan, jangan, oh, jangan. Iya. Yang, yang. En. Oh, yang mas tuh. Apa? Apa tuh? Ada ben soléh munyi tuh. En tuh apa? Liu jeng lah kosakata banyak-banyak. Ci udah gedé, ci lah munyi gedé, ci. Ini bungut nyaman perpustakaan, lemari man buku. Eh, yang mas tuh kurenan. Kurenan, ci ya. Oh. Bang ci, oh, oh. Begitu, begitu, begitu. Yang, yang. En. Sana, ngomong jak kurenan. Jangan berani kurenan gitu. Eh, oh, oh, jangan jak kurenan. Oh. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Oh, pintu. Oh, oh. Koda. Ya. Oh. Orang bodoh kan, oh, oh. Aduh, sakit nasa. Oh, Bang Ci foto begitu, yang, yang. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Masaut kurenan, Ci. Saut aja, ya. Iya. Nyoh, nya, nyoh, nya. Begitu? Baju, ah. Mus baju. Pakai aja lampu, ah. Iya. Seplek. Kletek. Kon munyin saklar, cungih, Ci. Eh, ngapa nya nak anak elah nya di mah? Onyang nyungih munyin. Maksudnya? Oh, nak cang lah uluk nyungih munyinné. Ada uluk, uluk nyungih. Aja nih. Uluk cang tapling montor tuh benyah, bungutné ngongkong biasa ya. Ai, ai, sing, sing. Uluk cang, au. Ai, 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 sing, sing, sing. Uluk cang nyungih bing si somong. Engkén. Apa? Munyiné. Apa munyiné? Engkén munyiné. Somong. Maksudnya? Itu uluk dekah tuh. Ini, ingat lah, eh. Sing ja nak unang, ning rauh. Benar. Nak alik-alik misalnya. Iya. Karena perlu kita memberikan edukasi pendidikan seks sejak dini. Benar. Iya. Karena apa? Kenapa? Yén di Indonesia, ngorang kondom dianggap tabu. Tabu. Ngorang cewek dianggap tabu. Saja. Kadang-kadang iraga lebih mementingkan etika daripada perilaku. Etika bahasa. Oh. Jadi ngomong gitu jorok, tapi perilakunya lebih jorok daripada apa yang diucapkan. Makanya momen ini ci ajak cang ajak ci, boleh diberikan kesempatan untuk bagaimana mengajak masyarakat lagi. Karena Denpasar angka HIV dan pengguna narkoba adalah tertinggi. 16.000. Kenapa bisa begitu? Kenapa? Satu, pusat pemerintahan terjadi di Denpasar. Ada di sini. Yang kedua, siklus ekonomi dan pariwisata juga bertumpu di Denpasar. Denpasar. Iya, makanya taga berperan bersama. Ci nyidang sukses tanpa narkoba. Ci nyidang sukses tanpa narkoba. Cang pang nyidang sukses tanpa narkoba. Tapi semeng-semeng kepala desa harus kena narkoba. Apa tuh? Nasi rawon kuah bakso. Enak, eh. Dong, nah. Dong, nak ni, ni, oh, liu, oh, karena ni, nah, ni, ni, ini, ya, itu, nah, nak ni, ni. Asal mecah nepuk nak ni, ni. Iya. Inget cang ajak masa lalu, katanya. Ingat masa lalu. Pas cang masuk, oh, cang ajak raman, cang. Dija masuk? EA. Hah? Apa? Sing, kan ini muncul. Cenik mana? Oh, asuk cang ajak raman, cang, eh. Masuk dija? EA. EA. Sing! Asuk, oh, EA. Oh, grup Nigus Wirata. Iya. EA, EA. Ai, asuk, oh, EA. A. Oh, TK. TK. Oh, kan masuk TK sih. Apa gén aja? Menep cang aja lo. Apa gén? Memaco cang aja lo. Mengeneng cang aja lo. Apnyet cang aja lo. Apa apnyet tuh? Apnyet. Masa nggak nyet-nyet? Kecil macam apa? A sampai nyet. Abjad. A sampai Z. Oh. Nyet. Seken. Magending cang aji masengat. Ajin magending. Ajin magending. Setiap main pelajaran magending, wah, kamu cang ajak guru, ah. Inggih, guru. Eh, kamu nak Komang Asmara Jaya. Hah? Nyén? Nyén kok. Inggih. Kebobolan. Keceplosan. Bungut kebobolan. Saya ngoyong malu. Komang Asmara Jaya tuh nyén? Adi? Eh, lu ada apa? Komang Asmara Jaya nyén, Komang? Ya. Sini ada Komang Asmara Jaya. Adi lu kan ada kan bungut. Lu apa jalan ending jangan? Inggih. Cén. Itu ending jangan. Ending itu. Komang Asmara Jaya wasan iya liu nang ngarahan bados Ira Juna. Bungutné medon intara, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Eko bagus. Bungutné bekeco. Kan bau tu sing keco bener jange. Mengke. Sing keco rep jange. Mengke. Sing keco rep jange. Hale semeton intalan nyame nganyutang hati. Awaknya nih, ya? Awak. Cang adén sing cing lagu. Jangan lah, yo. Karena cang berpikir kéné. Engkén. Mang Eo kan dia cungi. Oh. Masa bisa magending? Makanya cang sing percaya. Proses mixing ini luar biasa tuh. Kesik saru-saru nih cungi. Dan rekamannya das lemah. Oh. Nak bepules konyang kayak jangkrik, pules di mana rekaman. Jangan lah, yo. Sing lah tuh. Apa aja? Panak cang tiap pagi cang ada sekolah. Mun berarti nyek apa yang nyek apa? Apa? Yén mula nyek apa yang eneng cang ya ajak mona nak anu nak adi saksi. Yén mula nyek apa yang eneng cang ya. Oh. Bangkat nyek plus 2 juta S. Plus apa S tuh? Sing, nyek apa yang eneng cang ya. Ah. Yén mula nyek apa yang eneng cang ya. Bangkat nyek plus 2 juta S. Oh, besok nggak beli es. Sing. Plus 2 juta S tuh jani bangkatnya. Cash. Ya, apa ya? Oh. Il, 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 il. Oh, bu cash bin cicil ya. Il, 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 il. Oh, deal. Hah? Eh, il, il. Nyonyi, nyonyi. Hah? Hah? Nyonyi, nyonyi. Halo. Oke, oke. Oh, ayo, ayo, apa, eh? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Hah? Yo, yo, nyanyi, yo. Ayo, ayo. Ayo, nyanyi. Hah? Oke, nyanyi. Yo, nyanyi, nyanyi. Jadi, jadi, jadi. Yo, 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 yo. Ayo. Yo, yo. Banyak lebih banyak ini. Nah. Nah, nyanyi, nyanyi. Jadi, bu nyanyi. Maksudnya apa? Cak lepot. Cak lepot kan nyanyi. Kan iya mau bunyi ya pernah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Janji. Janji. Nyanyi, nyanyi. Nyos. Sekarang nah, 2 juta nah. 2 juta S. Awas ci bok-bok nah. Nah. 2 juta pokoknya. 2 juta S. Semeton di semeton. Angin aja bawa nih. Pokoknya jelas penting. Harus diserahkan secara langsung. Ya, cash di depan mata. Ya, ya. Yang disaksikan langsung oleh. Hari ini. Ya, pokoknya kayak gitu caranya. Apa? Ya, inilah ya. Hale semeton intalan nyame nganyutang hati. Pak Ji. Hale semeton. Ini gede sih. Kedék, Ji. Adi kedék. Salah. Engkén kedék ya. Tumben nepuk nak cungi kedék. Engkén. Biasanya kedék kan. Nyah, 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 nyah. Salah, salah. Adi pelih bebenah. Salah, salah, salah. Hale semeton intalan. Hale semeton. Bebenah. Salah, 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 salah. Hale semeton intalan. Bisa pelih. Hale semeton intalan. Pak Ji. Bisa cip, Del. Hale semeton intalan. Aye semeton intalan. Harus sungi sama kena. Ngajang sing demo nih. Cocok. Eh, keyboard dulu, dulu. Tapi cocok keyboard cungi, ci milu cungi. Oh. Kayang pegawai pom bensin lor ni cungi. Iya, Bang, beli. Mayekan aja ya. Iya, meli lengis. Oh. Maelem. Men. Elem bojog. Oh. Buka elem ni kan bojog yang kena. Bener. Film pojok, pegawai pom bensin masker. Nggih. Yo ngelengis kéné langsung ngih ngih gitu ya. Oh, ngih, ngih. Yo ngomong ngih ngih gitu. Ngih, ngih. Pom bensin itu bengong kéné, cang di belakang né, lengis lengis. Oh. Metakon pegawai pom bensin. Nggih. Unyo unyo. Oh, mesti unyo unyo. Sing, kuda kuda. Oh. Pom bensin mesaut yo. Nggih. Pung pung. Megamal pung pung pung. Sing, pul pul. Langsung pegawai pom bensin no. Nggih. Nying wanye kata yo muka helm nye maknyo. Ayo, kita nyumbangnya. Tulen, itu kepengalaman ya. Sama harus ditulen. Iya. Ampura, bukan tidak ada maksud melecehkan. Iya. Ajak anak kolok. Maksudnya? Ada nak cenik becak-becak. Pedalem, nyén lah panakan lep né. Begitu? Gus, Gus. Nyén lah panakan. Nak cenik kolok. Cang agat nawang bahasa tubuh gede-gede. Begitu? Yang kéné kan hukumnya setinya bapak. Ibu. Takon cang. Gus, Gus. Bapak, ibu, dija. Mesaut ya. Bapak, ibu, itu. Ya, di jorok iya. Ah, di jorok. Bahasa isyarat bapak itu meli sate tusuk lalah. Seko, seko tak cuma kan harus ngerti bahasa tubuh. Bahasa tubuh, nah, cara cang kan sebenarnya bahasa Inggris yang bisa. Bahasa Inggris yang Cang bisa bahasa Inggris, tapi bahasa tubuh cang ngerti. Oh. Makanya ketika ini cang pidan pesu uli ngadol perbekel, nepuk turis. Oh. Di Denpasar kan gumi pariwisata. Benar. Nepuk turis yang kéné, "Hello," gitu aja. Hello. Begitu langsung saya, "Hello, ya. I'm sorry, you know Pantai Sanur?" Gitu. Ya, pemecil aku orang. Oh, cang. Oke, yes, yes, you lempeng angina. Ya. Cang sing bisa ngerti. Bahasa apa lempeng? Cang metakon, "You lempeng angina." Begitu. You not pempatan, you lempeng again. Begitu. You not petluan, you lempeng again. Yén you paling, you metakon again. Sing kéto bahasa Inggris tuh, bahasa Bali. Oh, iya, malu. Sing kéngkén tuh. Sampai nih, turis nih ngadas. Ci sebenarnya, ci ngigel apa muka masas main? Enggak tuh. Resam ci do. Lain macam Manjus sing lain. Melain lagi menginjak lo. Jadi ya? Ulin jam 7 semangka manus angin jam 11 lain. Udah mau kelo. Udah kan? Pas apa ciseng berarti? Misan cang satu minggu manjus sukane. Iya. Anyut di kapal. Nying. Kéngkén mau kakas kekes tuh. Yang menjelek aku. Enggak. Aja melijing ngenes punya. Maaf tuh. Apa masalah situ? Alergi sini. Aing sing ampura ih sareng sami nggih para undangan sané wénten iriki, masyarakat yang hadir malam ini, ampura saniki yang nak muani bukan mal. Umong nih, ong ikan an aing ingat di menjatuhkan nama baik yang iki. Yang nak muani bukan umong nih, ong nih. Apa man bekakas kekes di hadapan umum? Yang menjelek no, yang menjelek no. Enggak. Asal yang um lama pesu benuh no. Oh. Dengit lah awak yang. Enggak tuh. Anu orangnya. Enggak tuh. Sak biang keringat. Dia jenis sak, dia jenis sak. Biang keringat. Sak biang keringat. Ini duduk ci sak biang keringat. Nasi genit gong biang bungut ci. Mendengar ci genit gong ngaji dah dia. Jangan itu, jangan. Sak biang. Jangan itu, jangan ada kurang, jangan. Enggak. Jangan ada emat, jangan olahraga, oh, emat, jangan. Oh, olahraga. Bangun pagi, olahraga, jangan. Benar. Besuk penuh, jangan. Sebelum. Oh, buat ini turun, jangan. Itu aja. Mau kasih turun, jangan. Enggak. Mau yang turun, jangan. Enggak tuh. Mu, mu. Hah? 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 Sing, jangan emat olahraga. Oh. Oh, mau bangun pagi olahraga, jangan set, besuk penuh, jangan. Sebelum. Oh, buat ini turun, jangan. Ini turun, jangan. Mau, ini turun, sing, jangan, sing, aja sing, kurang. Jangan. Enggak, wajib ngomong. Mau yang turun, jangan. Enggak. Mu, mu. Oh, lagi mu ci jak kurang ni. Sing! Jangan ngomong kurang, jangan. Mu, mu. Nyemak sambuk, ngomong apa? Nyeng apa? Apa? Mu, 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 masa sing awaknya? Nyeng mu. Ang ini. Enggak. Nah, ang mama. Ni mama. Ni mu. Ni mu. Ini yu-nya masih besar nih. Ang mama. Mama. Ni mu. Ibu. Oh, ibu. Oh, mama. Ni mama. Ni mu. Nganten. Ngaben. Kemudian mama ajak ibu nganten. Oh, nganten. Oh. Tadi mama ajak ibu nganten. Ki maksud itu? Enggak, ulang ya. Ang mama. Mama. Ni mu. Ibu. Nganten. Nganten. Mungkin nak luh nganten mama ajak ibu. Sing. Mama. Mama. Mama, mama, oh, jang. Bapak. Yes. Mama. Nyi, mak nyu. Ning orang ibu masuk TK, bisa melajah abjad, ngomong sing bisa. Orang bapak kan, mama. Bedakan antara, hah? Sok, jangan. Anjing, yang anak, yang anjing. Sekan aja abjad. Han? Sekan. Han? Dongengnya masalah. Eh, apa? Yang? Yang. Nah? Coba. A, B, C, E. Nanti E. Kondén to. A, B, C, D. Hah, apa bener, Cang? Lé. A. B. C. E. D. Apa ya? Lé. A. B. C. E. D. Apa ya? E, E, ad, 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 ad. Anak bungut né kecokan. Sing bisa ngorang D, ad, ad, ad. Ad, ad. E. F. E. Lagi. E. E, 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 E. H. I. Ny. Ny. Ny, ny, ny. K. L. M. N. O. Me. Me, me, me. I. R. S. T. U. Y. Nyek. Awak. Nyek, nyek. Nyek, nyek. Aduh, nyek, nyek. Tapi makanya, iraga sebagai generasi penerus harus belajar bagaimana bisa dari tingkat dasar abjad harus benar. Benar dong. Cara jani yén bo raga ngidang belajar dari diri sendiri, betul, kita akan mengetahui mana yang baik dan mana yang tidak. Contohnya Mang Eo, dengan kekurangan di dalam secara fisik, benar, dia tidak pernah menyerah, apalagi sampai terpengaruh namanya minuman keras, pasti, Pak, narkotika, nah, apalagi seks bebas. Nah. Akhirnya apa? Dia sukses menjadi seorang seniman tanpa pengaruh narkoba dan seks bebas. Contoh nih, benar. Sing ngidang bebas ngesek, bungutné sing bebas. Oh, sing ngidang madiman jak kurenan kéngkén. Ini sing cocok tawa. Sing matakon, bén bungut kurenan takon sing. Sing, jujur, jujur aku dong, Bapak tentara, Pak Polisi aku dong. Dari Ibu KPA. Oh, KPA. Hah? Apa? KPA. Tadi ABK lah tuh. KPA. Apa? ABA. Komisi Penanggulangan AIDS. Ya. Apa? Komisi Penanggulangan AIDS. Pas yang melakukan malam pertama, oh, bunga. Tadi, Bu. Tamplak bungut jangan. Pas mau di mana? Pas, ayo, so, di mana? Iya. Pas masa sepi. Ayo, pas bungkar bungut. Ayo, yang mau benyah, belum si bungkar. Yang ambil mau kurang kan wajar yang ngomong. Benar, benar, ngomong kurang. Untuk adik-adik sampun didengarkan, tutup kupingnya. Sing perlu didengarkan, oh, jangan itu dianggap tabu karena itu adalah pelajaran. Oh, memang ini buat Bang Idang. Oh. Bukan, tapi batasan umur. Pasti mesesep, ya, kan? Ah, mesesep. Payu, mesesep. Bu. Ada, Bu? Tamplak, Bu. Maksudnya? Belum, yang beli mesesep, oh. Yang beli mesesep, bibih beli, wah, yang bibih yang atep. Man? Sing ngidang. Ada sing ngidang? Bungut yang bawa. Terpaksa. Engké. Cara uluk ngamah yéh yang mesesep. Engké. Nyelep-nyelep yang bungut ya. Ayo, ya. Ah, tapi dok itu. Jani raga tugas raga dadi seniman engkén. Engkén. Satu, memberikan edukasi. Benar. Pemirsalah yang memilih dan memilah mana yang layak dan pantas untuk didengarkan. Ya. Cara iraga madagang. Benar. Iraga madagang nasi nih. Hah? Ada bé siap, oh, ada bé céléng, ada sambel, ada juga bé mémék. Hah? Bé mémék. Mémék sing ada bé. Sing. Ah, oh, bé siap, bé nyéléng, bé kuning, bé mémék. Dong mau mémék sing madagang. Sing. Bé mémék, wék, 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 itu dong. Bébék. Ah, mémék kok lah anak yo. Apa? Meri ya. Meri. Meri. Ngidang sing ngajak yo penyuluhan. Ngidang sing ja benyah latih. Berarti ke joh berbeda joh jak grudo, yang grudo kan bungut beduran dan lantangan, ini jak bungut si bedenan lantangan. Cerikan sapu-sapu tuh, Bos. Né mau nyokot bungut yang punya. Hah? Né mau nyokot bungut yang punya. Cokot dah. Sing nyokot, oh. Oh, nyokot. Sing nyokot, oh. Nyokot, ya. Sing nyokot, ya. Nyotok. Oh. Nyokot. Jadi orang ada cang ke dokter sakit nah cang ningang. Pas cang lajah ngeliat. Sing ngeliat. Bungut cang lajah ngeliat. Ada, ada. Ngerukuk. Set. Sana kan bungut cang. Meklid ya. Bungut cang itu. Ses. Bukan tadi lihat yang nengel. Apalah ngerukuk nang ibarat kacang. Nyokot ya bungut cang. Cocok tuh. Berubah ngeliat. Iya. Biasanya yang ngeliat sih. Ayo. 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 Nak sejang, nak jang, nén bunyi liak. Engké bunyi nih. Mun bunyi apa cokot, jak, ajak baru kok. Man? Nén bunyi liak. Engké. Nyok, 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 nyok. Awak sih. Tapi seken udah melajah, yang penting belajar. Jangan lupa belajar, jadi magending. Cik kan bisa magending, Mas. So. Misalnya. Lagu, lagu, anu, anu. Engké. Lagu anak nyerang jani, anu. Engké, deh. Ada lagu nyerang jani, anu, lagu Maju Gunawan. Engké, deh. Ada baru. Ada ceng. Selamat ya. Nak enak, anu. Sepak Yan nelpon. Sepak nelpon, apa Sepak Yan? Bukan hanya bungutné cungi, kayak kupingné cungi sih. Sepak nelpon, né muji Sepak Yan. Oh, no. Apa tuh? Meong. Iki munyi meongé. Karena meong dekah adané to. Yén jumah cangé kuluk ya beda. Ini kalau apa artinya? Artinya nak ngirim cetik bebayi bepasangan. Iya, nada nak tamu teka lain munyin kuluk ya. Iya. Tamiu. Tamiu. Yén bosné lén. Iya. Ngongkong pang pindo atau pang telu sutu kasil. Bos. Bos itu ke, yén nak muruk ngeliak, peteng né. Jam 9.30, kanti jam 3.30. Oh, lén munyiné. Nak ngeliak. Ngeliak, yén nak mati bin lén. Ah, mulai tengah. Oh, mati. Yén cang aja masih dedengar munyin buron, iya, yén pekak pidan. Iya. Tapi toké. Toké nggih. Toké tergantung tongos toké ngoyong. Maksudné? Kletek munyin toké di kamar mandi. Iya, di kamar mandi. Yén ada nak bajang masuk manjus. Oh. Lén munyin. Nggih. Pede, pede, pede. Pede, pede, pede. Bang pok. Pok, gén. Bin pok. Bajang. Bajang. Yén nak bajang. Yén nak tua. Yén nak tua. Nak lingsir. Macelep. Lén munyin toké. Nggih. Pede, pede, pede. Pede, pede, pede. Au, au. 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 Munyin toké to. Iya. Berarti sejangan lén to. Iya, munyin toké. Munyin nyenyak, ah. Hah? Hah? Sejang, eh? Oh. Nak munyin nyenyak, ah. Nyenyak, nyenyak. Munyin nak pules nyenyak. Munyin nyenyak, eh. Nyenyak apa tuh? Nyenyak, nyenyak. Masa sih awak nyenyak? Iki munyin. Cecak. Munyin nyenyak. Yén jumah cangé beda. Iya, iya. Kalau orang yang nakal melakukan kegiatan seks di luar nikah, hah? Cecak ngetara. Oh, gitu. Oh, iya, nah, misalnya kan di Bali kita ngorta, oh, dia nak ngorta, ada kene-kene. Sugra Sang Hyang Saraswati. Oh. Sing dadi ngawag. Oh, sing dadi ngawag. Dija munyin cecak. Oh. Yén kaja kangin, raos patut. Yén kelod kauh, raos bobong. Pang nyak patut raosé, isidang cecegé kelod kauh, apa kaja kangin, batin. Ribet to. Ribet. Pang aluh, eh? Pang aluh, pang sing mamunyi cecak apa kelod kauh. Oh. Nggih. Empung kumahan di kelod kauh. To munyi cecak. Oh. Asal pada cecak mamunyi kéné. Oh. Ada nak ngalih gaé melakukan seks di luar nikah atau memitra. Oh, oh. Ngalih kamar toké ngetarang. Oh. Nengok ke toké, macelep di kamaré nengok ke toké kéné. Oh. Buka baju, buka celana, selep-selep toké cara Oscar. Langsung munyi cara mara. Engké munyi. Bedet-bedet. Bedet-bedet. Sami lama keladan. Pok. Bang pok. Wah, ini. Oké. Munyin OE ya. OE. OE ya. OE, OE. Sing munyin OE yang melian. Oké. OE ya. Oké. Oké. Oh, mau? Engké munyiné. Mem, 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 mem. Dah, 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 bangun munyi buron, lah cungih benci buroné. Yén jumah cang kéto nak toké mamunyi ngintip. Hah? Suud ngalih gaé melakukan seks bebas tanpa melakukan hubungan suami istri. Jadi tanpa ada hubungan. Tidak ada hubungan suami istri, Hah? Tiba-tiba bisa menimbulkan HIV. Benar. Macelep di kamaré pesuné pasti dongkang ngetarang. Oh, dongkang ngetarang. Asal bala mamitra nyolong semara melakukan seks bebas, dongkang matakon pang kuda man. Engké munyiné. Bahasa dongkang nganggo. Engké. Berapa dapat? Berapa dapat? Tuh artinya matakon dong, eh. Pang kuda man, pang kuda man. Bahasa dongkang. Berapa dapat? Berapa dapat? Saut mana ajak munyi menuk jangan. Engké. Engké. Bin kuluk, kuluk ané cungih. Eh, ada bilang kuluk cing nak. Jumah cing nak di penginapan ada kuluk. Ya, ya, malu kuluk ci apa sebenar kaéné? Eh, nak, liu jangan kuluk. Liu. Oh, ini ambil jenis. Apa yang jenisnya? Pertama, kuluk jangan pijan, eh. Oh. Kuluk meing. Hah? Meing. Meing. Kuluk meing. Kuluk pelawak. Apa? Miing, didit. Kuluk meing. Meing apa? Oh, ini jenis. PKU. Packing. Oh, meing. Oh, bo, anak buah, anak penjaga rumah cangé. Apa tuh? Uluk yang paling galak kan. Apa tuh? Mulok. Hah? Mulok. Mulok. Sing! Uluk mulok, kan. Oh, ijo, ijo nah ada buluk mulok. Lu nak gitu menjelaskan. Coba sih, alih kuluk cero bungut cang. Oh, uluk anu, man. Coba, coba. Oh, gitu bentuknya apa tuh? Mu. Mu. Oh. Bulldog. Oh. Oh, untuk menjaga rumah cangé. Oh. Untuk jalan-jalan, oh, uluk cangé, oh, uluk organ ngajak jalan-jalan. Organ. Sing, ané ajakan jalan-jalan sesai waé. Oh. Uluk organ. Organ. Organ, buluné émbrong. Golden. Aw, organ. Begitu? Ané sai jalan-jalan ajak panak cangé. Uluk minimum. Hah? Minimum. Kurang fokus sini. Coba minum yang apa, cang yang ngetang stres benci. Minimum gitu nah. Minimum. Orang minimum, minimum, cang jak seken panas dalem benci ningeh munyin. Bo minum kan? Apa? Menghilang panas dalam. Apa minum, Ci? Minum lalu. Hah? Hah? Apa? Sing, jangan panas dalam. Panas dalam? Lu mau Dia minum narkoba nih, diolah saja. No, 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 no. Saya tidak mau minum narkoba. Apa minum, Ci? Panghilang panas dalam, eh. Hah? Yang awal lebih baik minum melaluk. Urutan. Sing, minum melaluk kan. Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalut. Ané cén koné lalut. Nah, masa sing awaknya minum lalut, kawan? Ya, cén. Sing awaknya minum lalut kena ngelah ya timpal. Timpal nih. Minum mang blén-blén. Blue Band koné minum lengah. Sing. Blue Band itu angkon nyangin roti. Ai, minum mang blén-blén. Ané cén. Ayo minum blén-blén, kawan. Moné ané mbok oleh warna putih. Putih. Misi gambaran nao. Oh, misi gambaran nangka berarti jus nangka. Sing, tapi misi gambaran nao. Oh, apa nangka? Ai, nao, nao. Oh. Nangka. Bear Brand. Lo mau blén-blén. Yén ada minuman penghilang dehidrasi. Botol berwarna biru, rasanya agak pecok-pecok apa dah itu? Oh, awaknya apa? Apa? Minuman minyon. Udah mercon minum. Bener, bener, Bang Putih mercon sama aja dong. Hei, minuman minyon. Maison. Maison. Ketika Anda merasa lelah, badan capek, banyak tugas di kampus dan harus selesaikan untuk begadang biar stamina lebih bagus, janganlah mengkonsumsi narkoba. Ya. Cukup minum minuman suplemen dalam botol kaca berisi gambar banteng beradu. Ya. Itulah minuman La Ineng. Presiden. Sing. Eh, dicuci ngomong nih. Nih, nih. Sing, nah, yo, orang, oh, minuman. Anak-anak misi gambaran sapi mau malu. Apa dah? Oh, alah, minuman La Ineng. Kratindé. Oh, ya. Mun sing mang Kratindé. Es bilang bawa, eh. Es apa? Banyak bayu, eh. Oh. Jangan lupa, anak itu harus minum es. Es apa? Es La Nyos. Tadi ngancang-ngancang jorok minumannya. Sing, minuman es La Nyos. Extra jos. Oh, di anak itu sudah selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai sabun. Apa? Nyanglet. Sunlight. Nyanglet. Yén ci dadi tukang perusahaan angkon promosi bangkrut ujung. Jangan lupa. Do nak kéto, jani sambil magending. Ya. Magending Kidung Kasmaran. Nah, magending panglah gaé tukang keyboard. Ya. Maka gaji buta. Kidung Kasmaran. Sing kéto. Riki, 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 riki. Ngomong, ngomong, ngomong. Apa? Ngomong, ngomong. Apa? Ngomong. Apa tuh? Gomloh, gomloh. Sing, ngomong musik, ngomong. Koplo. Ngomong. Pulau Bali, Pulau Seribu Pura. Kéto anaké ngorahang, makejang demen lali ke Bali. Turis-turisé mancanegara lan domestik. Angob nyingakin pura-purané ada di Bali. Pura kawitan dija tongosné, dija kadén. Pura Uluwatu, dija tongosné, ditu di Uluwatu. Pura Tanah Lot, dija tongosné, ditu di Tanah Lot. Pura Besakih, tongosné aja sajan. Dot, ngliang pianaké plalian. Asik. Nanging tusing nyidang tiang kor. So. Sing. Hé, a, é. Ada munyi kletat-kletit. Kadén nak terep makirik. Ternyata cecek majepit. Tut. Ada ané kledat-kledut. Apa kadén misi ikut? Mara dakep anggut-anggut. Ikutné buntut di bawah perut. Ternyata jero ketut. Bali sing ngijak sira, yén sing ngajak adi. Kalian iki mangan belalang, nyempé ape, ya campur iti kalu. Ilang udah juga ngajak apa, ye. Nanging proyek bali nak kalu. Aduh. Mémé epu e ya. Apa mémé? Dija tekan lagu adi beli sing ngijang sirep. Ya, beli sing ngijang sirep, yén sing ngajak aku. Rencanané Pak Perbekel ngundang Gong Tut Rai. Hah? Lembu sing ngelah. Nah, harus menjemput ben lembu tuh. Jadi laguné sepan lah. Iya. Laguné enak tuh. Ané sekan, sekan lah. Kan lagu tanpa narkoba berarti bisa membuat apapun tiba-tiba di panggung. Ya. Ini lagu. Woi, nak ngujang itu. Coba kena ngomong takon tuh. Halus-halus. Saya ending ya. Woi, nak. Ada kucing bungut yang ngengke mah aja. Woi, woi, woi. Asal mecah ending ibunya harus nyungih aja. E, e, o, e, o, e. Ame mencet, mencet, cek, cek, oke, mau bawang ya. Itu gitu, aku main keyboard. Jadi kasar gitu. Dan bawa kapah mancop keyboard gitu ya. Woi, nak ngujang itu, mai malu ini berkumpul. Ya, ngono kok gending. Cik, cik, iya. Ya, ya, juara satu loh, Mama Ending. Nah, percaya, jangan cang sing percaya, kok cang bisa menimpal janji itu, jangan. Nah, aja, cang nyeng, aku kan juara satu loh, Mama Ending. Serius? Aw. Dija? Iya, iya, nyare. Ajak kulo lomba. Ajak kulo, ajak kulo, sih. Ada. Kulo ajak 100 lomba, aja ciman juara satu. Laguné, anu deh, Neng, Man. Iya, Cen. YS saya. Kalau kita sayang kepada diri kita sendiri, sudah pasti kita akan menjauhi yang namanya narkoba dan seks bebas, sehingga kita menemukan rasa sayang. Sayang. Gitu. Ni orahang beli, sing sekedar raos kutang-kutang. Sayang. Ada ke rasa nyesel nyayangan. Beli anggon tunangan. Oh. Modal beliné kuangan. Tusing cara mantané ipidan. Itu. Ya, dengan lagu tuh. Idan setata ngemang kemewahan. Ngajak beli kanggo uang makan di pinggir jalan. Tempat ida wasa sida dapa, yén bisa jening ngono, lemak jan kudu ing sing nawang apa. Yén alih nyenik lantangné beli nyonyo. Wéh! Bin ci jorok-jorok, Pak Mekel tadi bingung nyetang. Gitu ngamah yéh ternyata. Iya. Langsung duruang oleh dhuwur. Begitu. Langsung misi selokan bungut. Né acara bin paling banget. Apa, bin? Huruf. Engkén. Tumo ungu nasi kotak yang sing aji. Wah. Sing nasi kotak snack tuh. Ingat lah, mau ada ngomong pas ibarat, oi. Oh. Rajin mau apa minta bantuan. Nih, nih, alih. Tanpa mau mengeluh, sing ai mengeluh, oi. Ada sing. Mau orang nyakit batis sing ai. Sing nyakit batis. Nyakit bangkiang sing ai. Sing nyakit bangkiang. Ada sing. Bangkiang sing lah. Itu ah. Tuh. Ngoyong malu. Ci dot masuntik di kamar mayat, jani kalau orang dia mau. Maaf, mi mulus. Ini kéto sih carané. Nih, Bu Mekel langsing saja. Yén tolih uling Sanur. Ay, yén olih uling Sanur sing langsing ya. Yén olih uling Sanur sing langsing. Apa? Bulat. Bulat aja. Bulat arah ada jarak jauh. Oh. Yang mau lebih pak, yang lebih semakin bulat. Eh, tapi ragané ngoyong di banjar yang ada perlengkapan bayi. Apa dong? Banjar Klendis. Klandis. Sing Klendis, Klandis. Mau kencang Banjar Klendis. Ayo, masa? Apa? Di Bali itu ongkoh jangin ongkoh. Apa? Nyamo, nyamo. Nying apa? Banjar apa? Bumi, bumi nasi banjar. Bumi apa? Bumi, bumi tidak selalu suka. Apa tuh? Sing demen. Si demen. Mana minum, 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 minum. Terasa. Apa minum sih, Mang? Awak. Hah? Apa? Awak. Awak. Ada nggak awak minum? Apa minum, Ci? Yang orang lah, ini. Sing cang matakon apa minum? Nih, minum awak. Angwang, nak angwang, Pak. Angwang, kan, Bo? Apa minum, Ci? Awak. Oh, sing nawang, oh, baru kawang, gitu, sing nawang. Simuh kan, nih. Kéngkén ci nyimuh bungut ci kéné. Nih, lah, kau nih tuh, dia nak nyimuh tuh. Dia nyimuh, makecuh ke orang merereng. Dia lo, dia, cang sing gampang ci. Cang membayangkan, dia nepuk cewek, dia cang nepuk cewek, balik cewek tuh pasti cang kéné. Iya. Ayo. Nah, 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 Mang. Cewek. Kita tidak perlu menyebutkan nama wanita. Ya. Kalau kita sudah memberikan dana, pasti melihat ke hadapan kita. Main, oh. Hah? Coba. Coba. Tadi lima ci gedé-gedé, bungutnya pesuang munyi. Coba. Coba. Layak ya, kan awalnya kita ngetes bungut kan, eh? Nah. Yang mulus saja, paling melah bungutnya. Nah, paling sing lebih baik lah. Paling melah bungutnya, eh. Apa ya, yang mulus sekan melah bungutnya, saing kok bungutnya, eh. Ci bas ngaé-ngaé, Ci. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N alih jasa. Halo, halo. Nangka. Sek, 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 sek. Nanas. Ah, wah, wah. Naga. Naga. Buah naga. Ah, lu, lu, lu. Lu, lu. Apa ya? Lu, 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 lu. Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Apa tuh? Nyu, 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 nyu. Nyu. Apa, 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 apa? Ada apa, apa, nyu? Apa, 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 apa? Nipis. Ni, ni, lima, lima, lima. Lima, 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 lima. Nyambu. Tanya. Enam, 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 enam. Oh, kan, Bo. Belas itu ada. Sing ada, Ben. Nah, lain Ben, Pak, ini. Sing ada. Berarti mengenah, bungut dia paling jelek, kan. Mun cara ci? Yang buang asal, yang, yang. Wah, buang aé. Coba, aja nih. Coba. Nomék, nulén, numun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Ulah, ulah. Ulah, ulah. Ulah, ulah. Ulah, ulah, ulah. Ulah, ulah. Sing terima. Ulah, ulah. Nepang taé dagang buahé rugi. Coba orang jam. Wah, oh, bisa ada uling-uling, oh. Apa? Nyaong. Nyaong. Jagung. Nah, coba ulang. Nomék, nunén, nimun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Ada, Ben, sih. Apa? Nyungih. Iya, nyungih. Aku dengar. Aku kan baunya. Bisa tuh mendagang buah kayang lapak nak rugi, Ben, sih. Iya, iya. Nyaong, nyunén. Ben ke pom bensinnya, ben pan tepuk nyaman aja. Manyu, gitu. Nah, jadi gini, nak, iraga mengucapkan kami kepada masyarakat dan yang ada di daerah Sumerta, khususnya di Denpasar, Denpasar juga sampun ama ring acintya dan pamargi upacara akan dilaksanakan tanggal 4 Agustus yang akan datang. Kita masyarakat Denpasar juga mengucapkan bela sungkawa kepada Ibunda Ratu Wali Kota Denpasar, semoga amor ring aji dia sida manunggal ring Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Dan sebagai seniman kita mengucapkan bela sungkawa dan masyarakat yang ada di Sumerta Kauh juga mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya. Semoga amal baik beliau mendapatkan tempat yang layak di sisi Tuhan Yang Maha Esa. Benar sekali. Oh, makanya jani raga mengajak semangat masyarakat sami. Kéngkén carané Denpasar. Denpasar rumah kita, Denpasar kotaku rumahku, Denpasar sebagai kota berwawasan seni dan budaya harus dengan konsep seni dan budaya kita bangun Denpasar melalui peradaban yang lebih maju menuju Denpasar era baru. Nah, program Sad Kerthi yang dibangun oleh pemerintah Provinsi Bali disambut oleh pemerintah Kota Denpasar, diimplementasikan oleh pemerintah desa dan bekerja sama dengan pemerintah kecamatan. Nah, ini tinggal semua apa? Siapa yang akan bisa menyukseskan? Siapa yang bisa? Bukan perbekel, bukan camat, bukan KPA, bukan HIV AIDS, masyarakat dan tentunya adalah generasi muda. Makanya hari ini juga ada KKN dari Universitas Warmadewa sudah hadir di tengah-tengah kita. Dan juga kami mohon bersinergi bersama untuk mewujudkan Desa Sumerta Kauh khususnya, Denpasar pada umumnya dan masyarakat Bali tentunya, biar bisa kita terbebas dari namanya HIV AIDS dan juga seks bebas. Minimal bisa menurunkan, paling tidak mulai memberikan edukasi-edukasi. Ya, betul. Dan hari ini Bapak Perbekel secara khusus akan memberikan hadiah kepada Bapak Ibu yang duduk di kursi undangan yang sudah menyaksikan acara dari awal sampai selesai. Ya, ini surprise. Tidak Surprise. di, apa namanya, diberitakan, tapi akan diberikan secara langsung. Dengan PAD 8 miliar rupiah dan hampir mendapatkan hadiah berupa apa namanya, hadiah yang luar biasa. Apa? PAD murni saja 8 miliar ini. Hah? Kemudian PAD tambahan plus silpa sekitar 10 miliar. Ya. Maka hari ini Bapak Perbekel akan memberikan hadiah. Siapa yang menemukan stiker di bawah tempat duduk berisi HIV AIDS. Ya. Ya. Di bawah. Silakan diambil, ditukar ke panitia, maka Anda akan mendapatkan satu unit sepeda motor Yamaha NMAX dalam bentuk brosur. Mahasiswa apa paling aduh misi. Ada biasa kursi timpalnya biasa dong. Ya, dan sekarang Bapak Perbekel akan memberikan hadiah door prize. Silakan Bapak munggah ring panggung. Niki, Bapak kan yang tanda mriki. Mana hadiahnya? Mana hadiahnya? Hadiahnya di bawah, door prize-nya. Door prize-nya. Bapak mriki, Pak. Iya, Pak. Iya. Ajak magamel. Ai, ini nuwun sandal Bapak. Inggih. Iya kan ngarep kok. Ada ngarep kok. Itu sandal. Ada ogoh-ogoh lagi. Ngarep kok. Oh, ngarep ogoh nih sandal, sandal jepit ada nih pasti hilang. Terus jepit tuh. Hadiah ini ada dari BNN Kota Denpasar. BNN. BNN, ya. Badan Narkotika Nasional Denpasar. Wah, memang secara ini bagi yang hadir pada kesempatan ini, coba cepat. Sabar, Pak, sabar, Pak. Pak, sini ya. Sabar, Pak, sabar, Pak. Itu ibunya ketawa-ketawa aja nih. Pak, kalau bisa acara seperti ini tiap 6 bulan, Pak, dan kami biang lagai, Pak. Kan pedalem masih anggaran masuk ke silpa ben, Pak, jam pesuang, Pak. Aing tiap 6 bulan, nah, odalan dijo, ke depan lagai itu. Tiap minggu tadi. Iya, terima kasih, Ibu. Oh, ini siapa yang membawa hadiah? Lah, Meh, apa meh? Apa tepuk, Ci? Usak makan. Apa tepuk, Ci? Ayo baju lu. Baju. Ya, ayo. Coba naik. Yang bisa naik ke panggung, nanti saya kasih pertanyaan mudah-mudah. Ya, menyebutkan nama buah untuk pertanyaan. Ada. Ci, ayo, siapa yang berani naik ke atas panggung? Ci kan bawa menang, sih. Nulen Ci memang nang. Yang mau ke panggung, Adik, ayo. Adik-adik bisa? KKN. Nah, KKN satu, cowok dan cewek, KKN. Ayo dong. AAN, AAN. Warmadewa, ayo, generasi cerdas dan ada sejumlah delapan. Delapan hadiah. Naik. Ayo, KKN Warmadewa dua orang. Kordes, menék. Ya, AAN, AAN. Oh, AAN, KKN. Oh, ya, KKN. Kordes dan satu yang dipilih oleh Kordes cewek, silakan. Kordes menunjuk. Tidak boleh menolak. Tidak boleh menolak. Kordes kita dan juga satu. Halo, anak-anak Warmadewa, naik. Silakan dari penonton, masyarakat sekitarnya bisa naik tiga orang. Bisa naik, kecuali saya tidak bisa naik karena suara kurang. Ini ngalih bindiknya nawang. Salingan ini jumah apa sih? Mana suara? Ini nanya orang cicak kampanye. Ayo cepat, ayo. Ayo, siapa? Ayo, ayo. Cuk, Kordes. Ayo, ayo. Kordesnya ke mana? Menghilang? Kordes. Ayo, Kordes dan satu perwakilan wanita. Wanita. Seorang. Ya, pada takut semua. Hah? Takut semua. Takut semua. Oh. Tidak akan dikasih pertanyaan. Yang ruwet. Ya, tidak akan dikasih pertanyaan. Tidak akan dikasih pertanyaan ruwet. Ya. Contoh nih, contoh. Nama siapa? Pekata. Dari? Universitas Warmadewa. Ndak, asal nih, gua tawang uli di Warmadewa, pengenah tulisannya asal uli Tabanan. Tabanan. Ayo, jebol. Naik, naik, cepat. Lagi tiga. Waduh, nu jalan jebol. Nih, bung aspal jalan. Apa nih jadi? Bajir. Ya, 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 oh, bang, ada apa? Sing banding orang yang apa? Gitu. Sing milih gitu. Oh, sudah wakil satu. Ya, lagi, lagi, dari Universitas Warmadewa. Yuk, ngambil jurusan apa di Warmadewa? Parauhan. Fakultas apa? Tidak akan diberikan pertanyaan, tidak akan diberikan pertanyaan, ya. Dokter. Ya, tidak akan diberikan pertanyaan semua. Tidak akan diberikan pertanyaan yang ruwet. Paling pertanyaan siapa nama pekasih, suba apa? Mami anu bro, iya aku tahu lo. Ya, siap menyelawi. Menyelawi, menyelekak, apa deh? Wi. Halo, halo. Sing suka-suka, sing Sing ada, sing ada pertanyaan. Ada petakon. Ngap, ngap, ngap. Langsung, langsung, langsung. Ingat yang ibu, yang Inggih. Mémé yang éné mau ngabok ah, elit, ah, gede. Oh. Undangan iya yang éné mau. Begitu. Oh, isin ah, awak ya, Po. Apa sih? Ah, ngo éné. Apa? HP ajak power bank. Man? Ini mulih awak ya, Po, sih. Apa? Lengkap. Apa? Aqua jajan. Misi ada buah-buahan meluk nuli. Limun misi. Ya, pertanyaannya gampang, yang bisa angkat tangan. Siapakah nama wali kota Denpasar? Ayo, ayo, ayo. Tadi kapanan sing menawa. Sing nama kapanan. Nanya lah, siapa nama gubernur Bali sebelum Bapak Wayan Koster? Udah misi kéto. Apa? Mau tawahan ibu itu misi kéto. Misi kéto. Halo, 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 halo. Nah, nah, halo. Siapa nama istri Bapak, halo. Eh, Ibu Mariani, bukan itu pertanyaannya. Mana, Bu? Bukan. Namanya siapa? Bu Mariani. Mariani. Pertanyaannya apa? Ibu Marianingsih. Pertanyaannya. Pertanyaannya, jam itu, Ibu yang ngajeng. Coba nyanyi ada itu. Jadi, ini satu pesan saya kepada ibu-ibu. So, dua, telu. Nah, iki baju untuk Bapak, pada dingin nggih. Iki mendaging Pancasila nggih. Ibu, iki baju. Nggih. Suud ngambul, Bu, nggih. Niki Ibu baju. Ini kapar. Mbak, sentimen betawa sing milih bilang kapar. Aliang cang suara aja. Nambah aliang aja suara. Ini Fakultas Kedokteran Universitas Warmadewa. Warmadewa. Yén cang diberikan pilihan, lebih baik cang dadi bingkil daripada dadi dokter. Ada, ada. Lebih hebat bingkil jadi dokter. Ijo ya unggul lebih kuat itu. Ada apa? Dokter otaknya cespleng. Ya, kewah bingkil dokter. Bingkil lebih hebat. Di siapa? Warmadewa Fakultas Teknik. Angkat tangan. Ah, tuh harus dadi bingkil mani. Ada, ada. Minimal. Ayo, maksudnya kayak sing, sing. Bingkil lebih hebat. Ija hebat nih. Bapan cang gelem nih, selekek-selekek, apa ke dokter, ben 1 minggu mati. Man? Montor Nmax cang be 2 tahun mati, apa ke bingkil hidup. Jadi, ini caranya nawang ada nyamo gelem selekek-selekek ke bingkil apa pang hidup? Oh, bapan cang bo ke selekek, apa cang ke bingkil ganti seher nih mati, Pak. Ini gantungan kunci, artinya kuncilah diri Anda dengan prinsip tanpa narkoba dan seks bebas. Ini gantungan kunci, jangan cinta kamu digantung, apalagi kuncinya dibuka setiap saat. Gantungan ini menginginkan, udah nomor WA aja. Weh, sing dari gitu. Sekarang, jangan sekarang pernah menutup, apa, mengunci hati untuk seseorang yang benar-benar tulus mencintai. Nah. Ya, sekarang saya akan mengambil kuncinya. Itu gimana, Bapak, Ahmed, lagi? Kenapa saya itu nggak mengambil kuncinya? Kenapa? Akan saya ajak ke masa depan saya nanti. Hah? Bajunya ini. Bajunya, bajunya ini satu berisi bergambar burung Garuda. Ya, itu artinya sebagai warga negara kita harus memiliki kebebasan yang tinggi dengan prinsip dasar Pancasila. Ya, satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan strip perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Enam. Itulah Indonesia. Merah dan putih yang artinya apa ini? Merah berani, asal go lampu merah, terobos pang bani. Jangan menerobos lampu merah, sucikan diri sebagai warga negara Indonesia. Baju hitam artinya tidak putih. Buka, buka, buka. Bajun Mbok, buka bajun Mbok. Adik, mau gantungan kunci? Mau? Sini, sini sayang. Sini kasih dua. Sini, sini. Oh, ndak udah divaksin rabies sini ndak apa? Ndak kasih ndak ngungkut. Siapa yang mau, Adik? Berdua aja sini. Gantungan kunci. Nih, pipisnya. Nah. BNN Kota Denpasar. Nah, Badan Narkotika Nasional Kota Denpasar. Denpasar bersinar, bersih. Semeton. Apa? Sameton. Sama. Sama patuh ton, sehingga kita tidak pernah membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya badan, semua adalah sama di Kota Denpasar. Makanya ada program Desa Bersinar, bersih dari narkoba. Ya, betul. Makanya tak takon malu ada mi cepok. Nama siapa? Berkata. Nama Bapak? Damai. Damai di hati, di dunia. Santi, Santi. Ibu Domai. Ibu sira? Bu Purnama. Pasti di tilem lekat nggih. Ibu sira? Noni. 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 Ya, menyama aja apik ya. Apa, Cek? Nokia. Apa? Ya. Nama jadi Noni? Gek, nama siapa? Adek dari Belum, Dek. Belum, no. Belum. Eh, memang belum apa yang Sing, Dek, uling ija, Dek? Uling Pedung. Uling Pedung. Pedungan ngambil fakultas apa di Warmadewa? Ekonomi. Ekonomi, bisnis, manajemen, bisnis manajemen. Iya, oke. Saya juga mengambil jurusan bisnis dulu di IHD Denpasar, yaitu bisnis bisikan niskala. Kalau saya, ya. Apa? Kalau saya, anu, EA. EA. Iya, ini adalah merupakan suatu kebanggaan kepada kami dari pemerintah Desa Semeton Kauh yang dalam kesempatan ini sudah melibatkan dan kolaborasi dengan grup Bondres Bolale. Sekali lagi, siapa yang bisa tahu artinya Bolale dapat uang 200.000 dari Pak Perbekel. Iya, tadi Pak Perbekel. Ini upah cang, Pak, upah cang sih, Pak namanya. Kemudian cang orang nanya. Nah, itu kan minyak, nggak Perbekel. Iya, nah, nah. Cang sebanyak nah, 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 angin lagi mau bangka asing langkah. Si dua kan juga ngomong. Sekali lagi, luar biasa. Aplaus, tepuk tangan lagi sekali. Mudah-mudahan melalui kolaborasi ini kita selalu membanggakan bahwa masyarakat kita sudah bebas dari narkoba. Yang utamanya kita harus menghindari bebas dari penyalahgunaan narkoba. Penyalahgunaan narkoba. Ya. Dan sekarang kita harus bisa mengkondisikan dengan selalu berbuat yang baik terhadap masyarakat, utamanya untuk menghindarkan dari penyakit yang sudah berbahaya ini, sudah tentu akan menjadi masyarakat kita sudah terbiasa untuk bukan menjauh, tetapi harus dengan tekad sendiri harus bisa untuk menghindar dari bahaya narkoba seperti ini. Iya, terima kasih sekali lagi kami ucapkan dan selamat kepada seluruh hadirin yang hadir pada hari ini, dan kami tak lupa juga dari pemerintah desa kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada hari ini, dan sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih. Terima kasih. Inggih, terima kasih Bapak Perbekel dan juga Karang Taruna tentunya dan seluruh komponen desa dari BNN Kota Denpasar, dari KPA Kota Denpasar, silakan untuk kembali ke tempat. Bapak Ibu sareng sami, Bapak Damai, alon-alon, Pak. Nggih, suksma Ibu. Nggih, yang kalah kan Ibu. Oh, ngedang alén cang suara enak. Jadi bekasnya apa cuma? Ya, élingang ini sareng sami, bénjang besok ini, besok jam 8 malam wayang tiang blongnya sudah mulai. Dini. Ayo ngaji Melayu. Sing ngorta, Ci. Akhirnya demikian acara pada hari ini, Ki. Kita mengucapkan terima kasih kami dari Bolale, titiang Golden Sengap. Titiang Sabler. Titiang Mang Eo. Beserta seluruh kerabat kerja yang bertugas mengucapkan terima kasih, selamat malam, dan tetap jaga aktivitas, jaga diri, jaga keluarga dari pengaruh penyalahgunaan narkoba dan seks bebas. Kita akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.